O le tapuaiga i le Atua. Faauta, ua ou tofia oe i le aso nei e pule i nuu ma malo, ina ia e liaina ma lepetia ma faaumatia ma soloia, ia faatuina foi ma totoina. Pei o tatou tatalo. Matou faalatata atu le Alii e, ma lau fanau tapuai i lenei taeao o lou Aso Sa Paia. Matou te ofoina atu o lenei tapuaiga, matou te faafetaia ai lou alofa ma lou agalelei ia te i matou o lau fanau. A ua matou tatalo ma muai valaau atu le Alii e, afio maia e te mafutaina i matou, e ala i le mafutaga ma lou Agaga Paia, e atoatoa ai lo matou faatauvaa, ma faia ai o lenei tapuaiga i le moni ma le faamaoni i luma o lau afio, ma iu atu ai mea uma i le faasilisiliina o lou viiga e faavavau. O lea la matou muai tatalo, e ala atu i le suafa manumalo o Iesu Keriso, lo matou Alii Faaola. Amene. O le viiga o le Atua, o le pese 73, 73 le pese, tatou pepese atu ai. Aleluia. le faitauina o le Tusi Paia, Tusi filifilia o lenei Aso Sa mai le Tusi Faitau Aso ua maua mai lea i le Feagaiga Tuai. Tusi a le Perofeta o Ieremia, mataupu 1. Ou te faitauina mai le fuaiupu e 4 e oo atu i le fuaiupu e 10. Tusi a le Perofeta Ieremia, mataupu 1. Ou te faitauina mai le fuaiupu e 4 e oo atu i le fuaiupu e 10. Faafofoga maia i Afioga Paia a lo tatou Atua. Na oo mai ia te au le Afioga a le Alii ua faapea mai, Na au iloa oe a o le i faia oe e au i le manava. Na au faapaiaina oe a o le i fanau mai oe. Na au tofia oe e fai ma perofeta i nuu. Na au fai atu ai lea, Auē, le Alii e le Atua, faauta, ou te le iloa ona tautala, auā o au o le tama itiiti. Ona fetalai mai ai lea o le Alii ia te au, Aua e te faapea, O au o le tama itiiti, auā o i latou uma ou te auina atu i ai oe, e te alu lava i ai. O mea uma foi ou te fai atu ai ia te oe, e te fai atu ai lava. Aua e te fefe ia te i latou, auā ou te ia te oe e laveai ia te oe. Ua fetalai mai ai le Alii. Ona faaloaloa ai lea e le Alii o lona aao, ua pai mai i lou gutu. Ua fetalai mai foi le Alii ia te au, Faauta, ua ou tuuina atu au upu i lou gutu. Faauta, ua ou tofia oe i le aso nei e pule i nuu ma malo, ina ia e liaina, ma lepetia, ma faaumatia, ma soloia, ia faatuina foi ma totoina. Ia faamanuia mai le Atua e ala i le tatou faitau ma faalogologo i ana Afioga Paia. Ia tumau atu pea ia te Ia o Lona viiga ma Lona mamalu atoa, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene. Tatou ifo ma tatalo i le Atua. Ua fotu malama o le aso fou ma le taeao fou, ua maleifua mai lou atunuu ma alafai mai lau fanau faatuatua i fanuga lelei. O matou taitai, o matua matutua ma tuaasinasina, e oo lava i seu aupito iti o a matou fanau. Viia lau afio le Atua mamana, le Atua silisili ese. Faamalo faafetai le Atua i lou alofa ma lou agalelei, faaalia mai pea mo i matou i lea aso ma lea aso. Pei foi ona e faailoa mai lenei taeao fou, ua matou aulia i le manuia, i le soifua ma le ola tului, aemaise o le malosi ua faaopoopo i le soifua ma le ola o lau fanau ma i matou uma. Faafetai le Atua o lo o manuia nai o matou aiga. Le gata i lea, o matou uo ma e matou te masani, le gata i totonu o lenei atunuu o matou nonofo ai, a ua faapea foi atunuu e mamao o lo o alaala ma aumau ai latou. E ui ina faataotolia nisi o nai o matou matua, tama ma tina ma nisi o fanau ona o mai o le tino, ae ua matou talitonu le Atua e, e te le o tuulafoaiina lava lo latou soifua ma le ola. Matou faafetai le Atua ona o avanoa lelei ua matou maua, matou te tapuai faatasi atu ai ma lau fanau faatuatua i auala ua e saunia mai nofoaga eseese o lo o matou tapuai atu ai. Ua matou faafetai lo matou Atua. Ua matou faamanuina lau afio ma faaneeneeina lo matou Tamā faavavau, ona o lou alofa ma au faamanuiaga mo i matou. Ua e faamanuia mai ai i aso uma o lo matou ola, aemaise le Alii e o lou faataunuuina o fuafuaga ma faamoemoega sa feagai ai lau fanau i lena vaiaso ua tuanai atu. Le gata i fuafuaga faale-Malo, faaleaiga, faapea foi fuafuaga i totonu o Ekalesia ma so o se faalapotopotoga. Ua faafetai le Atua i au faamanuiaga e tele, ua e faaoloaina ai pea i matou i le tino, o le mafaufau ma le ola faaleagaga. Viia lava lou suafa mamalu le Atua le Tama, i lou faaaoga mai o matou tagata vaivai ma le faatauvaa, i tofi ma tiute ua e tofia i ai i matou, matou te galulue ai, auā le atinae o le manuia o amalo, o atunuu ma aiga, o nuu faapea foi Ekalesia, ma lau talalelei ia Iesu Keriso. Ua matou faafetai le Atua i lou mana laveai ma lau faamalologa i nai o matou matua matutua, o tamā ma tinā faapea foi i nai a matou fanau, o lo o feagai pea ma mai o le tino, faapea le soifua matua ma le tino vaivai. Faafetai i le pai mai o lau faamafanafanaga i loto mafatia o nisi o matou aiga, o lo o faanoanoa ona o mafutaga ma e pele ua motusia ona o le malaga a le maliu ma le oti. Ua faamalo faafetai le Atua i mea lelei uma lava ua e saunia ma tapena, auā le ola manuia o lau fanau. O le poto foi ma le atamai, o agavaa ma tomai eseese ua e faaaogaina i ai i matou. Faafetai i lau Afioga Paia pei ona matou faalogologo i ai, ua aoaoina ai pea i matou i tala o le ola, tala o le manuia, a o tala o le silisili ese ma le matautia o lau afio le Atua, i le faaolataga na e saunia ia Iesu Keriso. Faafetai i lou Agaga Paia fesoasoani ia i matou i taimi faigata ma taimi o toatuga o le olaga matou te fetaiai ai. Le agaga o lau afio e tuumumusu ma faamalosiau i o matou loto ma mafaufau, ina ia o matou tutumau pea ma le faatuatua i lau afio ma faia lau amiotonu. Ua silisili la matou faafetai i le Atua e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. O lou lava Alo pele e toatasi na e tofia mai le lalolagi e aumai le filemu, le pule ma le mana, ina ia ola ma savavali tonu ai lau fanau i le manuia. Le Alii e, ia tumau atu le viiga ma le faaneetaga i lau afio le Atua mamalu, nei e oo i le faavavau, faavavau lava. Le Alii e lo matou Atua, ua matou faatoese atu i lau afio, ua matou tautino atu le Alii e, o i matou lava o le fanau ua agasala. Ua matou tatalo ma valaau atu seia e alofa, faamagalo mai le ifoga ma le tapuaiga a lau fanau i lenei taeao. Le Alii e le Atua, ua e silafia o matou vaivaiga ma o matou faaletonu uma lava. Ioe, o i matou lava o le fanau agasala. O le ala lea ua matou faamaualalo atu ai le Alii e, seia e alofa e faamagalo mai i matou o lau lava fanau. Faamagalo i lo matou le faamaoni i le tauaveina o matou tiute ma faiva, pei ona e tofiaina ai matou, matou te galulue ai i totonu o Malo, o nuu ma aiga, faapea foi i totonu o lau Ekalesia ma le Talalelei ia Iesu Keriso. Le Alii e, ua matou faasili o matou loto ma mea matou te manatu i ai, a ua matou faatuatuanai lou finagalo ma lo matou valaauina. Matou tatalo le Alii e, se ia e faamagalo mai i matou. Le Alii e le Atua, ua e silafia mea uma lava, ua lape ai la matou tautua ma la matou auaunaga i lau afio. O ala ua matou faia ma savavali ai, ua le tonu lea i lau silafaga paia. O uiga ma foliga, o tu ma aga, o upu ma tala matou te lalafo ma tautatala i ai, ua faatupu ai maseiga, ma ua le maua ai le filemu ma le fealofaniga i le va lelei o uso, aemaise o tagata ma Malo, o aiga ma nuu faapea foi i Ekalesia. Le Alii e, ua matou faia foi uiga ma amioga ua taotaomia ai le ola saili ma le ola fia taumafai atu o nisi o lau fanau mo lau afio ma lau talalelei ia Iesu. Le Alii e lo matou Atua, te ia e faamagalo mai ia te i matou o lau lava fanau, faamagalo atu i e o fai i matou mo latou fili, aemaise foi i latou ua tuuaifuaina i matou i ala e faalumaina ai i matou. Le Atua e lo matou Tama alofa, matou te tatalo atu, o fea lava o tapuai mai ai lau fanau, matou te tatalo se ia e faamagalo i matou ma i latou uma lava. Matou te faatoese atu foi le Alii e, pe afai ua matou fefefe ma palaaai, e tautatala i le upu moni mai lau afio, e faatino ai o matou tiute i le faamaoni, pei ona e tofia i ai i matou. Ua matou le tausia ai foi au poloaiga o au tulafono ma au faamasinoga tonu, a ua faia lava a matou faaiuga i mea matou te loto i ai mo lo matou lelei. Le Alii e lo matou Atua, matou te faatuatua ma le loto e talitonu i le faaolataga na e saunia e ala ia Iesu Keriso lo matou Alii Faaola. O lona maliu ma lona toe soifua manumalo mai le oti, ia magalo ai i matou uma lava lau fanau ma le lalolagi atoa. Le Alii e le Atua alofa, matou talitonu ma le faatuatua i lau afio, o le Atua o le puna o manuia ma faamanuiaga uma lava. Ua matou tatalo ma valaau atu, se ia e faamanuia mai i le tapuaiga a lau fanau i lenei taeao. Agalelei atu i feau ma tiute o faiva alofilima o le a feagai ai ma i latou i lenei vaiaso o le a savalia. Se ia e puipui ma laveai i lo latou soifua ma le ola i ala o le a uia e ono fano ai le soifua. Matou tatalo le Alii e se ia e faamanuia i taitai o Ekalesia ma le au faatuatua uma. Matou tatalo foi le Alii e se ia e faamanuia i le alausu i galuega aemaise o fanau i aoaoga, o taaloga, aemaise foi o tapuaiga i totonu o maota ma laoa nai o matou matua matutua. Matou tatalo le Alii e, se i e alofa laveai atu i latou o e o mafatia ma puapuagatia i so o se mafatiaga o feagai ai o le olaga nei. Matou tatalo foi le Alii e ma tuuina atu nai o matou matua matutua o faataotolia i mai o le tino i totonu o falemai, o tua i aiga ma so o se nofoaga o lo o faanofoesea ai latou, faapea foi nai a matou fanau. Le Alii e, matou tatalo e tuuina atu foi i lau afio, i lau faamalologa ma ou aao mamana i latou uma lava o puapuagatia i le lalolagi, o e o fia aai ma fia feinu, o e foi o lo o sauaina ona o puleaga a Malo ma nuu ma fitafitatau o le lalolagi, o lo o lepetia ai lo latou ola aemaise o le nonofo filemu. Le Alii e lo matou Atua, se i e fesoasoani mai i lo matou vaivai ma lo matou faatauvaa i le faatinoga o matou tiute o feau ma galuega o aso uma. Matou tatalo le Alii e, se i e alofagia aiga o faanoanoa, ona o mafutaga motusia, ma e pele ona o le malaga maliu ma le oti. Tatalo ia i ai lau faamafanafanaga ma lau faamaisega. Manatua foi la matou tatalo, Malo ma atunuu o le lalolagi o lo o fetauai, ona o le sailia o le pule ma le fia faalialia o le tagata. Le Alii e, ia i ai lou filemu i loto o taitai, ina ia nonofo filemu ou tagata, ma ia maua le fealofani. Matou tatalo foi le Alii e, tuuina atu i lau afio i o matou atunuu o Samoa, Sasae ma Sisifo ma ana faigamalo, ia i ai ou manuia ma lou filemu ia i latou uma, aemaise o taitai o Ekalesia, ma taitai o aiga. Matou te tatalo le Alii e, ia taitaitonuina i latou i le mana o lau afio, ma ia faia lau amiotonu, ia nonofo filemu ma fealofani ou tagata, ma ia fefaamagaloai. Faamanuia atu i motu o le Pasefika ma le lalolagi, ia puipui ma laveai mai i faalavelave foufou atu. Le Alii e, agalelei ma faamanuia i taitai o Ekalesia i totonu o aoaoga o lo o aotauina ai lau fanau i le talalelei. Matou tatalo le Alii e, o au auauna faamisionare i le lalolagi, o lo o talai le talalelei ia Iesu Keriso, seia e laveai i latou mai sauaga ma puleaga Malo o lo o talai ma folafola atu i ai. Matou tatalo le Alii e, seia e alofagia i latou o feagai ma taaloga o fanau a lou atunuu, faapea foi le lalolagi, seia e laveai mai i latou, ma ia e faamanuia i le ola tauivi ina ia iu manuia, puipui mai ala e faamanualia ai i latou. Manatua la matou tatalo, i latou o e o lo o sauaina, ma i latou o tuli faasalaga i totonu o le toese, ona o solitulafono, seia e laveai ma faaola ia i latou. Le Alii e lo matou Atua, matou tatalo, seia e agalelei atu i lau auauna ma le auaunaga, faaauau pea le galuega e le faigofie, aemaise o le galuega ua faatofusia atu ai le feau taulogologo faaleagaga i le talalelei a Iesu Keriso mo matua matutua ma i latou ua le maua le malosi e auai atu ai i sauniga i malumalu. Fesoasoani mai le Alii e i le vaivai ma le faatauvaa o lau auauna e momoli atu lou finagalo. Pe a matou faalogologo le Alii e i lou finagalo i lenei taeao, seia e aoao mai mo i matou. Matou lagonaina pea le taua ma le aoga o tofiga ma lo matou valaauina i so o se faiva ma tiute ua e filifilia ma tofia i ai matou, ia faia ma le faamaoni ma le amiotonu mai lau afio. O le ala matou tatalo, faatasi ma tatalo lino o lau fanau faatuatua, ua matou ofoina atu le Alii e i le suafa manumalo o Iesu Keriso, o lo matou Alii Faaola. Amene. O le pese tatou te pepese atu ai, 110, 110 le pese tatou pepese ai. O o le lauga i le suafa mamalu o le Atua Toatasi Paia, le Tama, le Alo ma le Agaga Paia. Amene. Ua maua le matua o le lauga mai le tusi sa faitauina mai le Feagaiga Tuai, tusi a le Perofeta o Ieremia, mataupu muamua. Ua filifilia le fuaiupu e 6 e fai ma matua o lenei aso sa, se i ou toe faitauina. Ona au fai atu ai lea, Aue, le Alii e le Atua, faauta, ou te le iloa ona tautala, auā o au o le tamaitiiti. Ona au fai atu ai lea, Aue, le Alii e le Atua, faauta, ou te le iloa ona tautala, auā o au o le tamaitiiti. O le manatu aoao o lenei aso sa, o lo o aumaia i le Tusi Faitau Aso, Tofia e pule i Malo. Tofia e pule i Malo. O lo o faaautu manatu aoao o le vaiaso e faapea, tautala i le upu moni i le mana. Tautala i le upu moni i le mana. O le tofia ma le filifilia ai o se tasi e avea ma pule ma taitai i se faigamalo ma se faiganuu, aemaise o aiga, totonu o ekalesia ma so o se faalapotopotoga. O se tofiga e tatau ma onomea i se ua matua i ai le tuu i lana tofa ma lana faautautaga loloto. O tofiga e tatau ma onomea i se ua i ai agavaa ma tomai faapitoa, ua lava le silafia ma le poto aoaoina faatagata matua ma faamatua o faiva, e iloa ona faafoefoe ma faatonutonu folau ai se Malo i ana upufai ma ana faaiuga tonu ma le amiotonu mo le nonofo filemu ma le fealofani o tagata. O le tofia foi o se tasi e fai ma pule ma taitai i se Malo, e le talafeauga lea ma agavaa i ai se talavou po o se tamaitiiti, se tasi e le i lava tapena ma le saunia lelei, auā o le tofia e pule i Malo, e le o se tofiga e faigofie ma faataetaealuga lona faatinoina ma le faataunuuina o ona tiute tauave ma ana galuega e faatino. E tele fita ma faigata, o luitau ma lavelave e feagai ai. E ui i ia manatu ma ia vaaiga faaletagata, e fili ai se ua agavaa e avea ma pule. Peitai, o le Atua ma ana tofiga e le faapito na o e ua i ai tomai. E tutusa i le Atua tagata uma, le matua ma le talavou e oo lava i le tamaitiiti. Aua o tofiga a le Atua ma lana faauuga i le tagata, e alu ma le mana na te faataunuuina. Ou te taofi o le ala tonu lea na faafitifiti ai manatu ma lagona o Ieremia ma lana tali atu i le Atua, ina ua valaauina e le Atua e fai ma perofeta ma tofia e pule i Malo, pei ona taua mai i le Tusi Faitau o lenei Aso Sa. Ieremia na silafia e le Atua, a o le i faia o ia, na tofia ma faapaiaina e le Atua e fai ma perofeta i nuu ma Malo, a o le i fanau mai i le manava o lona tinā. Pei lava ona taua i le Tusi Faitau sa faitauina, na fetalai atu ai le Atua iā Ieremia, na au iloa oe, a o le i faia oe e au i le manava. Na au faapaiaina oe, a o le i fanau mai oe. Na au tofia oe e fai ma perofeta i nuu. Peitai, na tali Ieremia i se vaega o le fuaiupu ua fai ma matua, Auē le Alii e, le Atua, faauta, Ou te le iloa ona tautala, auā o a'u o le tamaitiiti. E le i manino ma malamalama Ieremia o tofiga a le Atua e tutusa i tagata uma, e oo lava i le tamaitiiti, auā e i ai le mana o le Atua na te faataunuuina. O tofiga a le Atua iā Ieremia, le atalii o Hilikia le faitaulaga, o e na aumau i Anatota mai le nuu o Peniamina, tofia e pule i Malo ma nuu i talafatai o le itu i matu o Iuta. O le tofia ai o Ieremia e le Atua, o ia o le perofeta na te faataunuu ma momoli le finagalo o le Atua, e tautala atu i le upu moni ma le mana o le Atua i nuu ma malo o Iuta, ia salamo mai le leaga ma le faia o le agasala. O le perofeta ua tuuina i ai le pule ma le mana mai le Atua, e alu atu e ta'u atu le finagalo o le Atua ma le lē fefe ma le lototele. O le tootoo tumalae ua i ai le pule ma le malosi mai le Atua, e pule ai i Malo, e tautala atu ai le upu moni ma le amiotonu a le Atua i Malo ma nuu, i le itu i matu o Iuta, ina ia faatoilaloina ma soloi ese ai uiga ma amioga, tu ma aga faapaupau ua ola ma fiafia i ai. O uiga ma amioga ua le atagia ai foliga alofa ma le ola faapaiaina o fanau a le Atua. O le pule ma le mana o le Alii e mafai ai ona faatoilalo le malosi ma le pule sauā faaletagata. E mafai ai ona faaumatia puleaga sauā tupu ma taitai o Malo ma nuu o aiga faapea foi i tapuaiga faalelotu o lo o pologa ai tagata ma ua lepeti ai le nonofo lelei ma le fealofani o tagata uma, aemaise o le nonofo filemu o fanau a le Atua. A o le pule foi lea e mafai ai ona toe faatuina Malo ma tagata uma. O le ute ma le aano moni lea o le filifilia ma le tofia ai o Ieremia e le Atua, pei ona aumai i le feau o lenei taeao. Tofia e pule i Malo ma nuu o Iuta i matu. O le valaau ma tofiga a le Atua ia Ieremia e avea ma pule i Malo. E le o le pule faafitafita e tu ai ma le sasa uamea ma le pelu e sauā ai i tagata. E leai, e le o le pule foi e faalialia ma faamaualuga ai le loto, a o le pule e momoli atu ai le feau a le Alii, le upu moni mai le Atua, le pule e tautala atu ai ma le lē fefe ma le loto toa i tupu ma taitai o Malo ma nuu, ia savavali ma faia le amiotonu a le Alii ma faaiuga tatau mo le maopoopoga ma le fealofani o tagata uma, ma ia tausisi tagata i le filemu, aemaise o le pule ia taitaitonuina ai tagata ma Malo i ala o le Alii. Auā ua silasila atu le Atua, ua o ia ma manunu le faavae na taitaitonuina ai nuu ma itumalo i uta, ua fevataua'i ma ua le maua le nonofo filemu, ona ua latou lafoai le Atua ma lana amiotonu, a ua auauna ma tapuai atu i atua faapaupau o nuu ese. Le Atua na alofa ma le faamaoni i lona nuu ma ona tagata. Le Atua na ia laveai ma faaola mai lona nuu i le tele o faigata ma puapuaga sa latou feagai ai. A o le Atua sa tausi ma faapelepele i lana fanau, a o lea ua latou lafoai ma fulitua i ai, ae auauna atu ma opogi atua faapaupau o nuu ese. Ua ifo ma tapuai i Atua e leai ni ola. Ua latou faamu mea manogi ma fai ai taulaga i atua faapaupau, ae lafoai le Atua o le ola, le Atua amiotonu, a o le Atua o le alofa tunoa. Pe le o le alatonu lea na tofia ai Ieremia, le perofeta a le Atua, e alu e pule i Malo ma nuu o Iuta, ia faailoa i ai ia Salamo, manu e le i pau atu le toasa o le Atua. Peitai, o le tala mautinoa pei ona tatou maua ma faalogologo i ai mai le tusi sa faitauina, sa fefe ma palaai Ieremia e alu e faataunuu le valaau ma tofiga a le Atua. Pei ona fai mai le matua, ona a'u fai atu ai lea, auē, le Alii e le Atua, faauta ou te le iloa ona tautala, auā o a'u o le tama itiiti. O lagona fefe ma le palaai o Ieremia, auā o ia o le tama itiiti e le iloa ona tautala i se upu. Auā ua ia manatu ifo, o se tofiga e le faigofie mo ia, auā o ia o se tama itiiti. E faafesagai ai ma fitafita malolosi a tupu ma taitai o Malo ma nuu o Iuta. Peitai na fetalai atu le Atua, aua e te faapea, o a'u o le tama itiiti, auā o i latou uma ou te auina atu i ai oe, e te alu lava i ai. O mea uma foi ou te fai atu ai ia te oe, e te fai atu ai lava. Aua e te fefe, auā ou te ia te oe e laveai ia te oe. Ou te tuuina atu au upu i lou gutu. Faauta, ua ou tofia oe i le aso nei, e pule i nuu ma Malo, ina ia e liaina ma lepetia, ma faaumatia ma soloia. E te toe faatuina foi ma totoina. O fetalaiga manino ma le tuusao a le Alii ia Ieremia, aua le fefe, auā ou te ia te oe, ou te laveai ia te oe. O mea uma lava ou te auina atu i ai oe, e te alu lava i ai, auā ua ou tofia lava oe i le aso nei, e te pule i Malo ma nuu. O se faamanatu lelei foi lea mo i tatou. Aua le fefe e faataunuu tofiga ua tuuina atu e le Atua. Fai mai Ieremia, ona faaloaloa atu ai lea o le aao o le Atua, ma pai atu i lona gutu, ma fetalai atu, faauta, ou te tuuina atu au upu i lou gutu. O le faailoga lea o le mana ma le pule a le Atua, faatasi ma lana faauuga, ua tuuina atu ia Ieremia lana auauna tofia. O le mana ma le pule a le Alii e mafai ai e Ieremia ona tautala atu ma le le fefe ma le lototele. E tau atu le upu moni ma le amiotonu a le Atua, ina ia liaina ma lepetia ma faaumatia ai uiga ma amioga faasauā a nuu ma Malo o Iuta, ua le maua ai le nonofo filemu o tagata. O le Atua e faamaoni i ana fetalaiga ma ana folafolaga i le tagata. O tofiga ma le valaauina a le Atua i le tagata e le foi fua, e alu ma le mana ma le malosi na te faataunuuina. Peitai, e i ai le taimi e manatu vaivai ai le tagata ma faapea ifo i lona loto, o ia e faatauvaa e le iloa ona tautala. Ae peitai, o le Atua na te faagagana ma faaoloaina le tagata i upu ma tala e tautala atu ai. O le Atua e tutusa ia te ia tagata uma i lana silafaga na te faaaogaina foi tagata uma. Auā o le Atua e le faapito lona alofa ma ana tofiga, na o e atamamai ma e ua i ai agavaa ma le poto aoaoina, ae e oo lava i le tagata vaivai ma le tauoloa, ni tagata ua tau maulaloina i le vaaiga a nisi, e filifili ma tofia lava e le Atua. Auā e laugatasia le alofa o le Atua ma ana faamanuiaga i tagata uma. Po o ai lava ua tofia ma filifilia e le Atua e faataunuu lona finagalo, e aufaatasi foi le mana o le Atua ma ia na te faalototele ma faataunuuina. Ua le ese le filifilia ma le tofia o Ieremia ma le valaauina o Mose e le Atua e alu e aumai lona nuu o lo o nofo pologa i Aikupito i le pule sauā a le tupu Farao. O lea lava foi le tali a Mose i le Alii, ina ua valaauina ma tofia e le Alii e alu e aumai lona nuu. Fetalai atu le Atua iā Mose, o lenei, ina sau ia, ou te auina atu oe iā Farao, ina ia e aumai lou nuu o le fanauga a Isaraelu mai Aikupito. Peitai na tali atu Mose i le Atua, o ai ea au nei ou te alu atu ai iā Farao, ma aumaia le fanauga a Isaraelu mai Aikupito? A e alofa le Alii e, o au o le tagata e le iloa failauga. Talu anamua ma ona po nei ua e fetalai mai ai i lau auauna. Ua le matala lou gutu, ua le matala foi lou laulaufaiva. Ona fetalai atu lea o le Atua iā Mose, o ai ea na na faia le gutu o le tagata? Po o ai na te faia le gugu, po o le tutuli, po o le vaai, po o le tauaso? E le o au ea o le Alii? O lenei, alu ia oe, o au foi ou te faatasi ma lou gutu, ou te aoao atu foi ia te oe i upu e te tautala ai. Ioe le ausoe ma le au faatuatua i lenei taeao ma lau tapuaiga. Taua le faamanatu mai o le tusi o le perofeta o Ieremia ma lana feau momoli mai i lenei taeao. O se feau aoga ma le taua tatou te toe mafaufau loloto i ai i lou soifua ma lou ola valaauina, ma le tofia ai o oe ma au i ou faiva ma o tatou tiute tauave. O le upu moni, e i ai taimi tatou te fefefe ma palaaai ai e faatino o tatou tiute ma galuega ua tofia i ai tatou. Fai mai manatu o nisi, e vaivai ma faatauvaa, e le iloa ona tautala i se upu. Ae manatua, o le taimi lava e faauuina ai oe ma tuu atu ai tofiga a le Atua e te galue ai, ua i ai faatasi foi ma le mana o le Alii na te faataunuuina. Faia ai ou tiute ma le faamaoni ma le amiotonu mai le Atua. Pe le o lea manatu o Ieremia, ina ua tofia ma filifilia e le Atua e alu e faataunuu ona tiute ma ona tofiga. O le a le fetalaiga a le Atua ia te ia? Aua e te fefe, aua e te faapea, o au o le tamaitiiti, ou te le iloa ona tautala. Ou te tuuina atu upu i lou gutu e te tautala atu ai. Ou te ia te oe e laveai ia te oe i mea uma e auina atu i ai oe. Ioe, le nuu e o le Atua ma le au faatuatua. E tupu le popole ma le fefe pe a mafaufau faale-tagata e faataunuu ai tofiga ma lo tatou valaauina. a o le faatuatua mautinoa, faamoemoe ma faalagolago i le pule ma le mana mai le Atua, o le malosiaga lena e mafai ai ona faataunuuina o tatou faiva ma tiute ma le lototele ma le le fefe. O a faafitauli e tutupu ma tulai mai i totonu o aiga, le nuu ma le Malo, faapea foi i totonu o Ekalesia, aua le fefe manatu ma lagona, e faailoa atu le mea amiotonu mai le Alii, tautala atu i le upu moni ma le mana mai le Alii, aua le manuia mo aiga, le nuu ma le Malo, faapea foi le Ekalesia mo a taeao. Manatua, o le finagalo lea o le Atua ma le tofia ai o Ieremia e pule i Malo ma nuu i itu matu o Iuta, ia faailoa le finagalo ma le upu moni a le Alii ma lana amiotonu. Tautala atu ai ma le le fefe, ina ia soloia ma faatoilalo ai manatu ma faaiuga sese e faia e le tagata, aemaise o le pule malosi ma le faasaua, a ia maua e tagata uma le fealofani, le fiafia, le filemu ma le nofo lelei. O Iesu Keriso, na faaalia mai ai le pule a le Atua. Ne Keriso ua i ai le pule ma le mana o le Atua, na tofia mai ma auina mai e le Atua i le lalolagi, e faataunuu lona finagalo, e aumai le feau o le Malo o le Atua i le lalolagi ina ia ola ai Malo ma nuu uma ma fanau a le Atua. Le pule ma le mana lea sa i le Alii o Iesu, e le i fefe ai e faataunuu ona tiute ma ona tofiga mai le Atua. E le i fefe ai e faafesagai ma faigata ma luitau sa lafeagai i le galuega. A o le pule foi lea ma le mana na faia ai e Iesu vavega tetele ma le ofoofogia, a o feagai ai ma lana galuega faamisiona i le lalolagi. A o lea foi le pule na faatoilalo ai ma faaumatia ai e le Alii le malosi o le pule sauā a le oti. Iesu na ia toe soifua manumalo mai. O lona lava lea finagalo ina ia le fano se tasi e faatuatua ia te ia, a ia maua e tagata uma le ola e faavavau ma maua atili ai lava. Ona au fai atu ai lea, Auē le Alii e le Atua, faauta, ou te le iloa ona tautala, auā o au o le tamaitiiti. Tofia e pule i Malo. O le pese tatou te toe pepese atu ai, 147. 147 le pese tatou pepese atu ai. Amen. tatalo faamanuia. Ia i luga o lau fanau tapuai nei ma lau fanau faatuatua uma i le lalolagi, o manuia ma lou filemu le Atua o le Tama. Le alofa saili mai o Iesu Keriso lo matou Alii Faaola, ma ia mafutaina i matou uma lava e lou Agaga Paia, nei ma aso uma e oo i le faavavau, faavavau lava. Amene.